Televidente, nos ta aki for di Cocolishi net na momento cu e personal di AIB Bank a caba di duna un presentacion na gobierno. Esaki ta un investigacion cu nan a haci ariba impacto pa cu Citgo su presencia na Aruba. Nos a combersa cu Minister Mike de Meza, kende ta un dje motornan pa awe tambe tin e presencia di Citgo ariba nos isla. Minister, conta nos un tiki con a bay, kico ta e prome reaccion despues di haya e presentacion awe di AIB Bank riba Citgo? Sigur sigur. Awe por cierto den Conseho di Minister nos haña un presentacion riba un raportahe cu nos a laga Aruba Investment Bank haci pa cu kico ta e efectonan cu e presencia di e refineria den e forma di Citgo, di un upgrader pa cu Aruba su economia, kico e spin-off ta, con e ta afecta bo forsa laboral, etcetera, etcetera. Mi tin cu bisa cu esey a bay hopi bon. E tabata hopi interesante pa mira cifranan cu nos tabata calcula, nos tabata kere den y awe por cierto durante e presentacion e cifranan aki ta cuadra cu expectativanan cu gobierno tabata tin tambe y ta pesey semper for di 2009 ora nos ta drenta den gobierno cu e refineria no tabata den operacion e tabata e prioridad mas halto riba nos lista pa wak con nos por haña Of alero e tempu ei, esei no a logra, pero kon nos por haña un operador nobo? I mi tin ku bisa ku, por sierto, awor aki nos ta mira ku nos tin un operador nobo, kaminda tur kontraktnan ta firmá, kaminda bo ta mira ku e preparashonnan ta bezig pa kuminsá ku e rehabilitashon di e refineria. E ta e tin un impakto sumamente grandi, banda di 7% pa bo GDP, ku ta sigur algu hopi bon. Mi tin ku bisa tambe ku esaki ta e parti di e refineria so. No lubida ku e parti di e local marketing ku e fuel supply ta keda den man di Aruba i esei ta keda eksistí manera e tabata anteriormente. I asina tin hopi otro efektonan ku su spin off ku e sifranan ta indiká ku it was the right choice. Esaki ta lokual mester a bin i esaki ta e situashon tambe. Danki. Esei ta en korto palabranan di Minister Ingeniero Mike de Meza riba e rapòrt ku AIB a traha. Pa ochor den Telenoticia lo bo haya muchu mas informashon relashoná ku e tema importante aki di impakto di Citgo su presensia riba nos isla. Kamarógrafo Cornel Joun, Nelson Pita Andrade pa Telenoticia.